La i20 est la citadine de Hyundai, elle a été lancée à l'automne dernier en berline 5 portes et la voici maintenant en 3 portes. Même si Hyundai l'appelle i20 coupé, il s'agit plus d'une berline 3 portes malgré quelques centimètres de moins en hauteur, des feux arrière différents et peu de pièces de carrosserie communes avec la 5 portes. La i20 coupé reprend les mêmes motorisations que la 5 portes avec 2 essences et 2 diesel, culminante à 100 chevaux. Pas de quoi en faire un coupé exclusif, même si cette finition de milieu de gamme offre les feux avant diurnes à LED ou les jantes alliages de 16 pouces. A l'intérieur, cette i20 coupé reprend la planche de bord de la 5 portes avec une qualité de présentation plutôt flatteuse pour la catégorie et une bonne sensation d'espace. L'équipement de notre version intuitive comporte le minimum en confort. À l'arrière, l'accessibilité nécessite quelques contorsions, mais une fois installés, les passagers, s'ils ne sont que deux, bénéficient d'une bonne habitabilité pour la catégorie. Le coffre atteint quant à lui 336 litres, c'est 10 de plus que la 5 portes et un volume excellent pour une citadine. Il bénéficie en plus d'un plancher modulable. Le petit 1,4 litre vibre peu mais émet une sonorité assez marquée diesel, particulièrement en phase d'accélération. Il se montre très souple et reprend franchement dès 1500 tours. Il suffit globalement même si les performances sont en retrait par rapport aux autres citadines de 90 chevaux à cause d'un poids élevé. Dommage car la commande de boîte se montre par ailleurs agréable. La i20 est d'ailleurs l'une des seules de la catégorie avec sa sœur la Kia Rio et la Yaris D4D à avoir 6 rapports, ce qui lui permet de baisser le régime moteur sur autoroute et d'être l'une des plus silencieuses du segment. Côté châssis, cette i20 chaussée de roues de 16 pouces montre un bon compromis confort-comportement routier. La finition haut de gamme avec des roues de 17 pouces se montrera forcément plus ferme. Côté budget, la i20 souffre encore de son poids en consommation et annonce 4 litres 1 de moyenne, soit 106 grammes par kilomètre de CO2. La plupart des concurrentes sont en dessous des 100 grammes, voire des 90 pour les meilleures, avec des moyennes inférieures à 3 litres 5. En tarif, cette i20 reste raisonnable et coûte le même prix que la 5 portes, quelques euros de moins n'auraient pas été de refus.